Málið sem við ætlum að fjalla í dag gerist þriðjudagskvöldið 19. júlí 1977 inn í fangageymslu lögreglunar við Hverfisgötu í Reykjavík. 4 menn eru vistaðir saman í fangaklefa vegna ölvunar og þetta er klefa númer 2. Það er 4 manna klefi sem er við hliðina á varðstofunni og þessi klefi hann gengur undir nafninu Almenningurinn hjá fangelsinu. Að því að þeir setja þangað inn menn sem voru tíðir gestir hjá lögreglunni en voru samt taldir rólegir og meinlausir. En rétt fyrir miðnætti er einn þessara 4 manna fluttur með sjúkrabíl úr fangaklefanum yfir á slysadeild Borgarspítalans og er úrskurðaður látinn við komuna þar. Fangavörðunum, þeim yfirsást svolítið þegar þeir settu Guðfinn og Gísla í klefan. En samkvæmt reglum meðferð handtekinna manna þá á að taka af föngum hluti sem geta orðið þeim hættulegir. Þar á meðal mittisólar. Afleysingamaðurinn, þessi ungi, hann viðurkenndi síðar að hann hefði bersýnilega orðið á sú skissa að leita ekki nógu vel á Guðfinni. Guðfinnur fór því inn í klefan með beltið á sér. En framan af kvöldi var allt með kyrrum kjörum. En svo heyrði fangavörðurinn sem var stödd í varðstofunni ding frá klefa 2. Hún fer inn, þá stóð Guðfinnur upp með belti í höndunum og ætlaði að fara að setja það aftur í buxurnar sínar. Fangavörðurinn skipaði honum að afhenda henni beltið og hann rétti henni það í gegnum rimlagluggann. Þá sá hún blóð á skyrtunni hans. Þú varst að hlusta á True Crime Ísland, eina alvöru íslenska True Crime hlaðvarpið þar sem við fjöllum nýleg íslensk sakamál. Ef þú vilt hlusta á meira, þá ferðu á kratos.is og kaupið þér áskrift. Í áskrift ferðu aðgang að öllum fyrir þáttunum okkar ásamt glænýjum þætti af hverjum einasta mánuði. Og svo gefum við stundum út aukaþætti og seríur. Og þeir sem er í áskrift koma í lokaðan Facebook-hóp þar sem við setjum inn alls konar upplýsingar. En sjáumst í áskrift.